J'appelle un SOS, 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 Toudja en flammes. Toudja en feu, SOS. Kra widak i d-isellen, s'il vous plaît. Kra widak i d-isellen, partagez la vidéo. SOS, Toudja en flammes. Toudja en flammes, attan deg yexxamen. SOS, s'il vous plaît. Un appel de détresse. Toudja en flammes. Toudja en flammes, s'il vous plaît. SOS. Ma llan widak i d-isellen, s'il vous plaît. Intervention urgente. Appelez les pompiers, appelez l'armée, appelez je ne sais pas. SOS, s'il vous plaît. Toudja en flammes. Alerte, SOS. Toudja en feu. Toudja en feu, SOS. SOS. Ur ẓriɣ ara ma terraẓ, ur ɛlimeɣ ara ma tečča ibelḥaǧen, attan teffeɣ-d ɣer ibeɛɛucen. Attan teffeɣ-d ɣer ibeɛɛucen, tessali-d ɣer ibeɛɛucen. Attan dihin daɣen teṭṭar, teṭṭar ɣer Wayt Burebɛa. Voilà. Attan tekcem-d ɣer ixxamen. Elle n'est pas loin de chez moi aussi. Attan zdat-neɣ. Attan deg uxxam Lɛerbi Uḥemziw. Attan deg lǧameɛ, anda yella lestad-nni, isem-is. Isem-is umkan-nni n lestad? Attan deg lestad Ibeɛɛucen. Attan deg lestad Ibeɛɛucen. SOS, s'il vous plaît. S'il vous plaît, SOS. SOS. Isem-is lǧameɛ? Times attan deg Tiyemmunt. SOS. SOS, SOS. Ah, kan tura. SOS. SOS, un appel de détresse. Kra widak i d-isellen. Appelez les pompiers, le renfort, ainsi de suite. I kum-yawi waman, lɣaci, l'armée.